Платон Алексеевич Ойуунускай «Мөккүөр» Сандаарар күндээрэр күөх сайыным саргылаан сайдан туругуран турдаҕына, көтөр кынаттаах бииһин ууһа көтөн кэлэн мунньахтаабыт эбит. Туох ааттаах моргуора буолла диэн туут балык Амма өрүс анныттан лаабычаанын хамсатан дагдайан тахсан, лаһыллан сытан өндөйөн көрдө. Кытылым талахтара көстүбэт гына кырылас чыычаах бииһэ түспүт, ырыа-тойук ырааппыт, чыып-чаап дэһии үксээбит, чынайар-ханайар тэйэр хайам кэтэх тыата үллэҥнэс гына кэмэтэ суох тыҥырахтаах өттө барыта түмсүбүт, барыҥнаһа олорбут. Дааҕырҕаһыы, хааҕырҕаһыы улааппыт, дапсыҥнаһыы даллаҥнаһыы сүрдэммит. Тыыраахы кэлэн тыыра тардыаҕа диэн туут балыгым таҥнары умуста. Даайа бээ хотун көстүбэт гына кус-хаас аймаҕа саба түспүт, куддурҕаһыы-куллурҕаһыы үксээбит, маатырҕаһыы-мээтиргэһии алыстаабыт. Мороду саҥата дэлэйбит-тэнийбит, ол мунньахха кэрэтик көстөөрү онтон-мантан лыах удьуора тэлбик-илбик көтөн кэлбит, тэлээрэ-тэлээрэ Кинилэр диэтэх дьон силээхтэлэрэ дэлэ буолуо дуо, сир симэҕин барытын кэрийбиттэр, бырдах аймаҕа быыгыначчы ыллаабыт, быыстала суох сахсырҕа удьуора сааҕыҥнаһан кэлбит, саҥата элбээбит. Санааларын түмээри, куоластарын холбоору, тойон ыҥырыа лоҥкунаан кэлбит, туора-маара кириэстии көппүт Моргуордара улаатан, айдааннара элбээн, мунньахтара хайдан, тус-туспа тойон талбыттар, хандьыдаат туруорбуттар, тойон тойоннорун хайҕаһа олорбуттар. Мороду обургу хомус быыһыттан моролуйан тахсан, бокуойа суох кулдьургуу-халдьыргыы кута олорбут. Кус-хаас көтөр биһиттэн кубаттан ордук ким баарый? Моонньун көрүн, моонньулаахтан эрэ муоранан ордук муҥутуур бэт. Кылбайар, кынтайар быһыытын көрүн, кынаттаахтан эрэ кыраайынан ордук. Куба дуо диэн хоһооҥҥо киирбитэ, куоҕаҥныы-куоҕаҥныы хоҥкуначчы ыллыыра туоска суруллубута биэдэмэскэ биллибитэ. Тура, олоро одуулаан көрдөхпүнэ, тойон буолуон куба сөптөөх эбит, баттала суоҕун, сүрэҕэ ырааһын, барахсан маанылаах киһи диэн кулдьургуу-халдьыргыы хайҕыы олордо. Куба буола-буола, аар дьаалы, туох аанньатыгар тооско соруллубут үһү, туналыйбытын тухары толору көҥдөй, иэдьэгэй мэйии буолбат дуо кини Истэрим тухары суортан ордугу көтөр кынаттаахтан билэ иликпин. Көтөн күксүйэн, дьөлө хааҕырҕаан, туппутун эрэ тобулута тоҥсуйан, туйгун киһи мааны барахсан. Бэл дьиэтэ киниттэн киһи дьулайар, бэйэҕит даҕаны билэргит буолуо, улуутуйар улуу тойон сиэнэ, улахан төрт Тээх, сүүнэ киһи, даах, дуух диэтэ тураах барахсан дабдаҥныы-дабдаҥныы сахсаллан олорон. Өлөҥ быыһыттан дьиэрэҥ обургу өрө биэрэҥнээн дыгдыҥөлөөн таҕыста, аҥаар атаҕын өрө көтөхтө. Алаат оҕолор, булан-булан суору тойон оҥорууһукпут дии. Суор сордоох сутаары гынан собулҕаны тоҥсуйбута улахан эбит дии. Тураах барахсан толкуйа диэн ити буоллаҕа. Туруйаттан ордук көтөр кынаттааҕы төрүөбүтүм тухары көрө иликпин. Төлкөлөөн көрүҥ бука барыгыт. Бадараан дьиэҥҥэ батыллыбатах киһи, анньыы курдук туйгун тумустаах, айматар, долгутар киэҥ куоластаах. Киниттэн ордук ким баарый диэтэ кириҥнии-кириҥнии көрө турда. Дулҕа быыһыттан буҕарҕана сордоох дойҕохтуу сытта сиилии саҥарда: «Туруйа барахсан тумсунан эрэ бэт, тойон буолуон толкуйа суох, бадараан баһылыга баҕа тойоно, барбах киһиэхэ ити да сөп» диэн баргыйан кэбистэ, сиилээн саҥарда Мөккүөрэ суох хахханы талыаҕын, хаххантан ордугу булуоххут суоҕа диэн хаппыт тииттэн лэкэрэҥнии-лэкэрэҥнии мэкчиргэ барахсан тыл эттэ. Мэйиилээх бэрдин үлэһит үтүөтүн тойон ыҥырыаны хандьыдаат туруорабыт, лоҥкунаан-лаҥкынаан үтүө киһи, диэтэ бырдах барахсан быыгынаан кэлэн. Быыстала суох этиһэн бардылар, хандьыдааттарын сөбүлэспэккэ хайдыһа-хайдыһа охсуһан бардылар. Сотору соҕус соҕуруу диэкиттэн сурулас-курулас гына тыаһаата, кырбый саҥата өрө кыбыгыраата, кыырт мохсоҕол саҥата хабдьыгыраата. Хомпоруун саар хотойо обургу хотоҕойо тыаһаата, тумса чучугураата. Чачыгырыыр таас таҥалайа чаҥырҕаата, чаҥырҕыы-чаҥырҕыы сараа диэн кэллэ. Мунньустубут көтөрүм этэ саласта, мунньахпыт айдаана ачас уурайда. Хара далаҕалар мунньахтыы олороллор, хааҥҥытын тохтохпут, уодьугаҥҥытын таттахпыт, хотойтон ордук хоруолу кими оҥордугут? Хара ыттары үөрэтиэхпит дэстилэр. Кырбый кыылларым кыбдьыгыраан түстүлэр, кынаттарын кыптыйдаан элиэтээн бардылар, тырыта тыытаары тыҥырахтарын сарбаттылар. Тыын көмүскэлэ дэлэтэ дуо? Бэт сөп, хотой тойон буоллун, бэккэ сөбүлүүбүт кинини, диэн бука бары айдаара түстүлэр. Хотоҕойдоох бэрдэ хотой обургу хомпоруун саар тойон тэйэр хайам үрдүк тиитигэр ньохчос гына олоро түстэ. Үгүс норуотун халыҥ хамаандатын өндөйөн көрдө, одуулаан олордо. Өрө көбүөхтээн буҕарҕана сордоох үрдүк тойонугар үҥсэ сытта. Үллэн баран хотой обургу, «Былаас былдьаһан сыспыт буруйгар буҕарҕананы сүгэ сырыт!» диэтэ. Дьүүлүн бүтэрэн өрө көттө.